Yesu tumwongera amashimeshi cyane. Tuongeze Yesu makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuko muyobozi wa gahunda yarabivuze, kama vile kiongozi wa ibada amesema, bazana abana bose baviriya ku kibuga baze bicarana mu rusengero. Watoe watoto wote nje wakuje wakae hapa kwa kanisa. Baje gusenga bicare mu rusengero. Watoto wetu wamekuja kuomba, acha waweze kukaa kwa kanisa. Ibwo ni mitima y'ababyeyi basha kumva ijambo neza. Pia ndio mioyo ya wazazi itakuja kutulia. Atabona umwana we hafi ye. Mzazi hawezi tulia bila kumwona mtoto yake karibu. Mitima yoja kujagarara ndimva ijambo rye. Mioyo inawezi kuwa inawezi zuba kwa sababu ariko abana bose nibaze hano, lakini watoto wote wakuje hapa. Protokole barabadufashiriza hali ya andiko watatusaidia watoto waingie ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunge gushima Imana ikomeje kutulinda. Tumeshukuru Mungu ambaye ameendelea kutulinda. Twese turi bazima. Sisi wote tuko salama. Hagikuba cyacitse mu itorero. Hakuna shida ambayo imekuwa kwa kanisa. Imana yaturinze igicumuro cyose. Mungu ambaye ametulinda hii wiki yote. Ikatwita ikatugaburira. Mungu ametutunza na kutulisha. Tukaba tukuri bazima twese. Na sisi wote tuko uhai. Reka Imana tuyongera amashimeshi. Acha tumuongeze makofi Mungu wetu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sibye rukundo ni urwaye. Isipokuwa rukundo ndio mgonjwa. Bamaze kumusengera. Tuendelee kumwombea. Kandi turizera ko Imana nabizamukiza. Na tunaamini kwamba Mungu atamuponya. Kandi twese turi bazima. Watu wengine sisi wote tuko salama. Mungu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo mbasabe kugira ngo tubane mu ijambo ry'Imana. Acha ni wasi tukue pamoja sisi wote kwa neno la Mungu. Turaza gusoma ahantu nk'hatatu. Tutakuja kusoma mahali kama patatu. Ariko umwuka w'Imana aze kudufasha kugira ngo twumve ijambo. Lakini roho wa Mungu akuje kutusaidia ili tuweze kusikia neno la Mungu. Turasaba umusomyi mwiza. Tutamsihi yule ambaye anajua kusoma vizuri. Reka bisabe Pasiteri Aimable araza kudusomera igitabo cyo kuva. Pastor Aimable atakuja kutusomea kwa kitabu cha Exodus. Kitabu cyo kuva igice cya 13. Exodus chapter 13. Somo umurongo wa 22. Verse 22. Pasiteri Joseph nawe araza kudusomera. Pastor Joseph pia yeye atatusomea. Aradusomera Samueli wa mbere ibice 28 umurongo wa 6. Samueli wa kwanza 28 mstari wa 16. Nanjye ndaza kurangiriza mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 14. Turaba turangije gusoma. Pia pastor atatusomea Warumi 8 mstari wa 14. Tutakuwa tumemaliza kusoma. Murongo wa 22. Kutoka 13 mstari wa 22. Yaravuze ngo ya nkingi y'igicu ntiyavaga imbere y'ubwo bwoko ku manywa, kandi iyo nkingi y'umuriro ntiyabuvaga imbere nijoro. Subiramo kandi neza kandi witonze. Aravuze ngo ya nkingi y'igicu ntiyavaga imbere y'ubwo bwoko, bwa Isiraheli ku manywa, kandi iyo nkingi y'umuriro ntiyabavaga imbere nijoro. Amen. Nani gumugisha cyane. Wabonye hano mu gitabo cya Samueli wa mbere 28 umurongo wa 6. Pasiteri nawe nadusomere. Haravuga ngo Sawuli ahera ko agisha Uwiteka inama. Uwiteka ntiyagira icyo amusubiza habe no mu nzozi. Uwiteka ntiyagira icyo amusubiza habe no mu nzozi. Haba n'urumu na Urimu. Haba na Urimu. Haba na Turimu. Haba n'abahanuzi. Ngo haba n'abahanuzi. Yego. Reka subiramo. Sawuli ahera ko agisha Uwiteka inama. Uwiteka ntiyagira icyo asubiza haba mu nzozi. Haba na Urimu.
haba n'abahanuzi. Amen. Amen. Reka turangirize hano mu Baroma. Acha tumalizie kwa kitabu cha Warumi Igice cya 8:14. 8 mstari wa 14. Haravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndanezerewe cyane kuri mbere yanyu kuri ijambo ry'Imana. Nimefurahia kuwa mbele yenu nikiongea neno la Mungu. Kandi ndabasaba ngo tubane. Na ninawasihi tuwe pamoja. Semeni amina. Hallelujah. Amen. Amen. Reka tubane nico nifuje. Acha tukuwe pamoja, hiyo ndio ninataka. Kandi twumva ya magambo y'Imana. Na tuweze kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kandi nabasengeye ngo Imana ibumvishe ijambo ryayo. Na nimewaombea ili Mungu awape kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hari amagambo batubwiye kare. Kuna maneno wametuambia mapema. Yesu yabanye n'abigishwa be igihe kirekire. Yesu ameishi na wanafunzi wake muda mrefu. Ariko byageze ku mwanya wo kugira ngo atandukane nabo bataramwumva bataramutahura. Lakini imefika wakati wa kuachana na yeye kabla hawajamgundua. Kandi akababwira amakuru ye ko azapfa nyuma y'iminsi 3 akazuka akajya mu ijuru. Alikuwa akiwaeleza habari yake kwamba atakufa after siku 3 afufuke aende mbinguni. Ariko ntibabashe kubyakira. Lakini hawakuweza kuichukua. Semeni amen. Hallelujah. Semeni amen. Hallelujah. Reka pastor adusengere yirukana umwuka wo kurangara. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, twumwuka wo kurangara Mana nyiribihe gahuge yose turayeyuye mu mitima y'abantu n'izina rya Yesu wera wa Isiraheli. Reka ubwami bwawe bukorere mu bwenge no mu bitekerezo, kingura amatwi imitima, ureka abantu bumva ijambo ryawe kandi babashe gutahura icyo bashatse kuganira nabo mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Omera Yesu amashimeshe cyane. Acha tupigie Yesu makofi mengi. Impamvu dusenze isengesho no kugira ngo tibwa ijambo ry'Imana. Sababu tumeomba ili ombe ni ili usiibwe ama usinyanganywe neno la Mungu. Zageze abigishwa bamubaza ngo se kurajanye. Imefika mahali wanafunzi wakamuuliza, je, unaenda wapi? Inzira turayibwirwa niki? Njia tutaiambiwa na nini? Bwana sifiwe. Hallelujah. Kuko yababwiraga ngo ndagiye. Alikuwa akiwaeleza naenda. Kanda honja ntimubasha kuhaja. Na mahali ninaenda nyinyi hamwezi enda. Bwana sifiwe. Hallelujah. Biragoye kumva utabihawe n'Imana. Ni vigumu kuelewa kama hujapewa na Mungu. Biragoye kumva ijambo ry'Imana utabihawe n'Imana. Ni vigumu kusikia neno la Mungu kama hujapewa na Mungu. Ariko nabasenge ngo muhabwe ijambo ry'Imana. Lakini nimewaombea mupewe neno la Mungu muweze kuelewa siku ya leo. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Maze bisinezezwa n'ijambo ry'Imana. Nimemaliza siku mingi nikifurahishwa na neno la Mungu. Kandi muri kino gihe nico kintu nahawe. Na hii wakati mimi nimepewa neno. Bwana sifiwe. Hallelujah. Kuva ku ijambo twumvise ku cyumweru. Kutoka kwa neno tumesikia last week. Byarange kanya gato, Ilikuwa ya muda mfupi, ariko haraho ryanguze. lakini kuna mahali imemgusia. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Kandi burya ijambo umuntu azagira akantu kamwe akuramo. Na neno kila mtu kuna kuanga kitu kidogo ambaye anachukuanga. Bwana sifiwe. Hallelujah. Mukozi w'Imana yaratubwiye ngo Mtumishi wa Mungu ametuambia ngo abantu ko barasengera Imana mu kibanza itazisubirizamo. watu wanamuombea Mungu kwa uwanja ambao Mungu hajibiangi. Bwana sifiwe. Hallelujah. Abantu bahagaze ku cyapa cya farumasi bariko bagitezeho imodoka. Watu wanasimama mahali kwa chemist na hapo ndio wanangojea gari. Bwana sifiwe. Hallelujah. Hari abantu basengera Imana mu kibanza itazisubirizamo. Kuna watu wanaombea Mungu kwa wanga ambaye Mungu hawezi onekania. Bwana sifiwe. Hallelujah. Ndio jambo jaranejeje. Hiyo neno imemfurahisha sana. Bwana sifiwe. Hallelujah. Uhagaze he? Umesimama Ni wapi? kihe cyapo uhagaze? Umesimama kwa wapi? Kugira ngo utegereze Imana. Ili uweze kungojea Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wadusomeye mu gitondo yatubwiye amagambo akomeye. Yule ambaye ametusomea asubuhi ametuambia Yatubwiye maneno. amagambo yo kwicisha bugufi. Ametuambia maneno ya kunyenyekea. Yongera nkora. Hiyo maneno pia imegusia mtumishi. Mazi misi nasomaho. Amemaliza siku mingi akisoma hiyo maneno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
habe na madame no muhamya narabimubwiye. Pia pastor hapo ni ushuhuda amemwambia. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Yesu yoza abigishwa b'ibirenge. Yesu akiosha wanafunzi miguu. Cyari kimenyetso cyo guca bugufi. Ilikuwa ni ishara ya kunyenyekea. Bwana sifiwe. Hallelujah. Yasomye aratubwira ngo amesoma akatueleza ntiyabonye ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugusha. Hakuona kuishi na Mungu ni kitu ya ngo ahubwo ni ubusa, lakini akajivika uchi, ngo yambara kamero k'umugaragu w'imbata, akachukua image ya mtumwa. Bwana sifiwe. Hallelujah. Mu Bisirayeli umugaragu kwa taifa la Israeli mtumwa yari afite agaciro karuta umugaragu w'imbata, alikuwa na thamani yenye iko zaidi ya slaves. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Umugaragu yabaga mwashebuja, mtumwa alikuwa anaishi kwa agakorera sebuja imirimo yose mu rugo, alikuwa akitumikia bosi wake. Bwana sifiwe sana. Amen. Ariko imbata, lakini slaves, imbata ngo yarishinzwe koza sebuja ibirenge. Slaves alikuwa anahusika na kuosha bosi wake miguu n'abashitsi ba sebuja na wageni. Iyo yararikaga ibirori mu rugo iwe, kama alikuwa kiandaa sherehe kwake, imbata yahagararira ku irembo n'ibase ikoza ibirenge by'abashitsi bose bari. Huyo mtumwa alikuwa akisimama hapo kwa mlango akiosha wageni wote miguu. Cyangwa sebuja yataha ni mugoroba ako uwo imbata ikoza ibirenge bya sebuja. Ama mkubwa wake akikuja, huyo mtumwa anaosha miguu yake. Yesu bicisha bugufi. Yesu akanyenyekea, yoza ibirenge by'abigishwa, akaosha miguu ya wanafunzi wake. Bwana sifiwe. Hallelujah. Ndio yavuze ngo yicishije bugufi ava ku rwego rw'umugaragu aja ku rwego rw'imbata. Yesu amenyenyekea akaenda kwa kiwango ya chini kabisa kugira ngo ili yerekane kucisha bugufi, atuonyeshe kunyenyekea. Bwana sifiwe. Hallelujah. Ntabwo turi kure y'ayo magambo, sisi hatuko mbali na hayo maneno. ayo nahawe kugira ngo uyu munsi tuyaganire. Yale nimepewa ili tuweze kuongea siku ya leo. Ni ijambo rivuga kubaho uri mu cyerekezo. Ni neno la kusema kuishi ukiwa kwa mwelekeo, kubaho uri mu cyerekezo cy'ubushake bw'Imana, kuishi ukiwa kwa mwelekeo ya mapenzi ya Mungu. Bwana sifiwe. Amen. Kubaho mu buzima buri mu cyerekezo kijanye n'ubushake bw'Imana, kuishi ukiwa kwa mwelekeo wa mapenzi ya Mungu. Icho Imana yampaye mu babiri. Hiyo ndio neno amempea atuambie siku ya leo. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Biblia jambo ry'Imana ryatubwiye, Biblia neno la Mungu limetuambia iyo nkingi y'igicu, iyo nguzo ya wingu ntabwo yafaga imbere yabo ku manywa, haikukuwa ikikuja mbele yao mchana. ntabwo yafaga imbere yabo ku manywa, haikukuwa ikitoka mbele yao mchana. Bwana sifiwe. Hallelujah. Ngo habe no mwijoro iyo nkingi y'umuriro ntabwo yafaga imbere yabo. Pia usiku iyo nguzo ya moto haikukuwa ikitoka mbele yao. Inkingi y'igicu yarishinzwe kuyobora Abisirayeli ku manywa bari mu butayu. Nguzo ya mawingu ilikuwa inahusika na kuongoza mchana wakiwa jangwani. Inkingi y'umuriro igashingwa kubayobora mu ijoro. Na nguzo ya moto ilikuwa inahusika na kuongoza usiku. Ntiyavaga hejuru yao, haikukuwa ikiondoka juu yao ku manywa na nijoro, mchana na usiku. Semeni amina. Hallelujah. Tunashaka kukubwira uyu munsi niki? Kile ninataka kukuambia siku ya leo, kubaho mu cyerekezo cy'ubushake bw'Imana, kuishi kwa mwelekeo wa mapenzi wa Mungu, bisobanura kugendana n'Imana. inamaanisha kutembea na Mungu. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bisobanura kubaho mu buzima bwo kugendana n'Imana. Inamaanisha kuishi kwa maisha ya kutembea na Mungu. Bwana sifiwe. Hallelujah. Uyu munsi nashatse kugira ngo tuganire umuntu w'imbere. Siku ya leo nimetaka tuongee mtu wa ndani, mtu wa ndani. Uyu muntu w'imbere ari w'Imana ivugana nawe. Mtu wa ndani ambaye Mungu anaongea na yeye. Bwana sifiwe. Hallelujah. Uwo niwe nashatse kugira ngo tuvugane nawe. Huyo ndio nimetaka tuongee siku ya leo. Bwana sifiwe. Hallelujah. Ubukristo bwose aho bushingiye, Ukristo wote foundation yake bushingiye ku kugendana n'Imana.
imejengewa ama foundation ya Ukristo ni kutembea na Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Kimenyetso kizakwereka kutakigendana n'Imana. Ishara ambayo itakuonyesha kwamba hautembei na Mungu. Nukuzatakaza icyerekezo cyo kuvugana n'Imana. Utapoteza mwelekeo ya kuongea. Nubona watakaje communication n'Imana. Ukiona umepoteza communication. Nubona watakaje kuvugana n'Imana, wavuganaga n'Imana mbere. Ukiona umepoteza network ya kuzungumza na Mungu. Uzamenye ko wagiye mu cyerekezo Imana idashaka. Ujue umeenda kwa mwelekeo ambao Mungu hataki. Semeni amen. Haleluya. Semeni amina. Haleluya. Iri jambo ili neno nari hawo kuri Noeli. Ameitoa kwa Christmas. Bwana sifiwe. Haleluya. Ndebe ukundi abanyabwenge batakaje network. Akaona namna wataalamu wamepoteza network. Bale bafite inyenyeri yari mibayobora. Walikuwa na nyota ambayo ilikuwa inaongoza. Ariko ngo batakaza icyerekezo cy'inyenyeri. Lakini wakapoteza mwelekeo wa nyota. Ngo bayobera kwa Herode. Wakapotelea kwa Herode. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bata icyerekezo cy'Imana. Wamepoteza kibayobora kibajana aho Yesu yavukiye. Ambayo inaonyesha mahali Kristo amezaliwa. Bwana sifiwe. Haleluya. Bata icyerekezo bajya kwa Herode. Wakapoteza mwelekeo wakaenda kwa Herode. Herode. Bajya kubaza umwami wavutse. Wakaenda kuulizia mfalme ambaye amezaliwa. Semeni amen. Haleluya. Semeni amen. Haleluya. Abantu bata icyerekezo. Kuna watu wamepoteza mwelekeo. Tushake bima. Cha mapenzi ya Mungu. Bahitamo kuyobora. Na sahi wamechagua kujiongoza. Mani tubabarire cyane. Mungu atusamehe sana. Ntacyo bitwaye iyo uri mu cyerekezo cy'Imana. Haijali ukiwa kwa mwelekeo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Nubwo wahura n'ibibazo bisa gute. Hadi upambane na shida. Nubwo wahura n'intambara zimeze gute. Ama upatane na shida. Ntacyo bitwaye. Haijali. Iyo utekereza ukavuga ngo ndacana mu cyerekezo cy'Imana. Lakini ukifikiria ujue kwamba uko kwa mwelekeo ya Mungu. Ntacyo izo ntambara zakutwara. Hizo vita hazitakufanya kitu. Semeni amen. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ntacyo intambara yakutwara. Uri mu cyerekezo cy'Imana. Vita haziwezi kufanya chochote ukiwa kwa mwelekeo wa Mungu. Haleluya. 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 Indwara ntacyo zagutwara ukiri mu cyerekezo cy'Imana. Ugonjwa haiwezi kufanya kitu ukiwa kwa mwelekeo wa Mungu. Semeni amen. Haleluya. Semeni amen. Haleluya. Hari ibintu ni gutekereza. Kuna mambo huwa nafikiria. Avuga ngo izo turirimba biba biturimo. Yale maneno ambayo tunaimba inakuwa twatura mu ndirimbo turavyizera cyangwa tuzi ngo turapfa kuvuga gusa. Hiyo maneno ambayo tunakiri kwa nyimbo tunaiamini ama tunajua ni kuongea tu. Bwana sifiwe. Haleluya. Naelewa maji na moto litapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba ngongoni, waweza tu maneno na usi. Wakohereza ijambo rimwe gusamana igahindura zose. Iyo ndirimbo igezweho. Iyo wimbo iko gufasha. Ikibazo nuko abantu baririmba ibyo batazi. Shida ni ile watu wanaimba vyenye hawajui ama hawaelewi. Bwana sifiwe. Haleluya. Urimo kwa muririmba ngo naelewa maji na moto nitapita. Urabizi kuzacha mu muriro no mu mazi. Anasema nitapita kwa moto na maji. Urizera kuheswa ku mugongo w'Imana. Unaamini kwamba unabebwa mgongoni mwa Mungu? Kubera ikiturira leo. Mbona tunalia? Turangura bizi kuzacha mu muriro. Ukitamuka utuma urira uri mu muriro. Kandi waratuvuga ngo urabizi kuzawucamo. Mbona unalia ukipitia kwa moto? Na umetamuka kwa watu yangura bizi kwa amazi uzayacamo. Na umesema ukaturuka vuga ngo Imana iguhetse ku mugongo. Na unasema Mungu anakubeba mgongoni. Kubera kurira. Mbona walia? Kora kuri mugenzi wamubwira ngo kanguka. Ambia ndugu yako amuka. Kanguka mu bitekerezo. Amuka kwa mafikiria yako. Semeni amen. Haleluya. Ndagira ngo ubwire ijambo rimwe. Acha nikwambie neno moja. Ni muri mu cyerekezo unanishaka. Kama uko kwa mwelekeo Mungu anataka, ntacyo bizagutwara. Vumilia. Semeni amina. Usijali. Haleluya. Haleluya. Ni jambo jimana rizarivuga ngo Biblia neno la Mungu usema Daniel abwira abagenzi be akaambia ndugu zake, twebwe nubwo turi mu gihugu cy'uburetwa, ati kama tuko kwa nchi ya utumwa, dukomeze icyerekezo cy'ubushake bw'Imana, tuendelee mwelekeo ya mapenzi ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Nubwo
nubwo turi mu buretwa, hadi kama sisi ni watumwa, dukomeze mu cyerekezo cy'ubushake, tuendelee kwa mwelekeo wa mapenzi ya Mungu. tureke kwiyanduza n'ibyaha, Tuache kujianduza kujiweka kwa tureke uchafu. kwiyanduza n'ibyo kujya vibwa. Tuache kujichanganya na chakula ya ufalme. Haleluya, Haleluya. turacyari mu cyerekezo cy'Imana. Sisi bado tuko kwa mwelekeo wa Mungu. Nubwo imbere yacu haba hari intambara. Hadi kama mbele yetu kuna vita. Bwana sifiwe. Haleluya. Naelewa maji na moto vitapita, Ndabizi ko umuriro n'amazi nzabicamo, lakini nina wewe, ariko ndi kumwe nawe Mana. wanibeba mgongo. Umpetse ku mugongo. Semeni amina. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ba Danieli bakomeje icyerekezo. Wa Danieli wameshika Ntacyo mwelekeo. bitwaye umuyaga wo mu cyerekezo. Haijali upepo wa bahari ukiwa kwa mwelekeo. Haleluya. Haleluya. Igitabo cy'umugenzi kiza kivuga ngo, Kitabu cha msafiri usema. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Umugabo witwa Ntabwe, Mwanaume alikuwa anaitwa sina akili. ngo yuringike. Ameruka ukuta. Bwana sifiwe sana. Amen. Ngo yashatse inzira y'ubusamo, Yeye ametafuta njia ya shortcut. ngo ashaka icyerekezo yacamo ngo kimworohereza mu buzima. Akatafuta mwelekeo yenye iko rahisi sana kwa maisha yake. Ngo yuringike. Yeye akapanda ukuta. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Dukomereze amashi. Tupigie Yesu makofi sana. Bwana sifiwe. Haleluya. Uje kumbuka w'Imana manuka. Nimesikia roho. Reke tuongelee Yesu amashi menshi cyane. Tuongeze Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Kristo ngo aramubaza, Mkristo akamuuliza, ngo se nta bwenge we? mwenye kukosa akili. Haleluya. Haleluya. Ngo hari urwandiko wahawe. Uko na barua, kuna barua umepewa. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Hari urwandiko wahawe. Kuna barua umepewa. Ugitangira runo rugendo. Ukianza hii safari. Haleluya. Haleluya. Ngo aramubwira ngo izumbaza simbizi, ngo icyo nzi gusa icyo nitaho nuko ngomba kugera iyo nje. Akamwambia, hivi unaniambia sijui. Mimi chenye najua tu ili nifike mahali ninaenda. Ariko ngo bagezeyo hari nebari sasa. Peri de la corda la fa. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Ngo ageze kwirembo bamaze urwandiko. Alipofika kwa mlango akamuuliza barua. Bwana sifiwe. Haleluya. Dufite abakristo buringike. Tuko na Wakristo ambao Imana tubabarire cyane. Tunyura mu nzira. Tupitie kwa njia. Nubwo yaba atari ubusamo. Hadi kama hiyo njia si Nubwo ya yaba irimo shaka. intambara Hadi zikomeye. kama iko na vita kubwa. Nubwo yaba irimo ibibazo. Hadi kama iko na shida. Iyo nzira Hiyo njia tuyikomeze. Tuishike. Umugabo nta bwenge. Mwanaume mwenye hana akili. Yagiye nta rwandiko. Ameenda bila barua. Agira wasinjira. Alikuwa anajua kwamba ataingia. Kama vile wengine wanaingia. Nuko ageze kwirembo. Alipofika kwa mlango. Bamubaza urwandiko. Wakamuuliza barua. Bagatanga kambere. Asanga atarufite. Akapata hana barua. Semeni amina. Haleluya. Ubukristo, Mkristo ni ukuba ufite ikiyobora ubuzima bwawe. ni ili ukuwe na kile kitaongoza maisha yako. Semeni amina. Haleluya. Ni ukuba muri wowe hari umwuka w'Imana ukuyobora. Ni ili ndani mwako uwe uko na roho wa Mungu akukuongoza. Semeni amina. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Yaranditse Yohana mu rwandiko rwe, Yohana ameandika kwa aravuga ngo uwabyawe n'Imana ntakora icyaha. akasema yule amezaliwa na Mungu hawezi fanya dhambi. Aliyezaliwa na Mungu hatenda dhambi kabisa. Uwazawe n'Imana ndiyo Atendaye dhambi kabisa icyaha ni wa Ibilisi. uno wa Satani. Uwabyawe n'Imana ntakora icyaha. Yule ambaye amezaliwa na Mungu hawezi fanya dhambi. Kuko imbaraga zimukoresha icyaha yamaze kuzibatukaho. Kwa sababu nguvu za kumtumisha za kumuingiza kwa dhambi amezipita. Yabatuwe ku mbaraga zimukoresha icyaha. Amekombolewa kwa nguvu za kumuingiza kwa dhambi. Semeni amina. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ntashobora kugikora Hawezi kubera fanya ko imbaraga zikimukoresha yamaze kwa kuzibaturwaho. sababu nguvu za kumtumia amekombolewa, amezipita, amejifungua. Aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi. Uwabyawe ubwa kabiri ndiyo ukora icyaha. Semeni amina. Haleluya. Agira ikindi kimuyobora. Ako na kitu kingine ya kumuongoza. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Hari undi mwami uyobora muri we. Kuna mfalme mwingine. Hari undi mwami utegeka mu buzima. Kuna mfalme mwingine anaongoza. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
ubwo mwanze kuyoborwa na malaika, ikawaambia kama mumekataa kuongozwa na malaika, ukavuga ngo mukeneye ko jewe Imana ari je ubayobora akabajyana mu gihugu cya Kanani, na mukasema mnataka mimi niwaongoze, mwemere imigendere yanjye, mukubali matembezi ama mwenendo wangu. Bwana sifiwe. Haleluya. Kumanywa nzababera inkingi y'igicu, mchana nitakuwa nimuzaza mubona inkingi y'igicu hejuru yawe, kama mkiona nguzo ya muzamenye ko ari njyewe Mana uyirimo, mujue ni mimi Mungu niko ndani ya hiyo nguzo. Haleluya. nimubona inkingi y'umuriro nijoro, mkiona nguzo ya moto muzamenye ko ari njyewe uyirimo, mujue ni mimi niko ndani. aho inkingi zaza yerekera ku manywa, mahali nguzo itakuwa ikielekea mchana, namwe ariho muzajya mwereka, pia nyinyi mwe mkielekea hapo. semeni amina. Haleluya. aho inkingi y'umuriro zaza yerekera, mahali nguzo ya moto itakuwa ikielekea usiku, muzajya mwemera mugende ijoro, muwe mnakubali usiku, muyikurikire, muifuate. komera Yesu amashini kuri Pigia Yesu makofi mengi sana. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Muri iriya myaka 40 bamaze mu butayu, Kwa hiyo miaka 40 wamemaliza jangwani. iyo nkingi y'igicu n'inkingi y'umuriro nibyo byabayoboraga. Nguzo ya moto na nguzo ya mawingu ndizo zilikuwa zikiwaongoza kwa safari. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Nasomye indaro Abisirayeli bakoze, Nimesoma mahali wameenda wakilala. ni indaro zirenga 40 na zingana. Wamelala mahali Muri iyo zaidi ya myaka 40 na bakoze indaro zirenga 40. wamelala mahali zaidi ya 40. Bwana sifiwe. Haleluya. Kukantu kagahugu gatoya, Mahali kwa space kidogo, ahantu umuntu yagenda iminsi itarenga 14 n'amaguru, mahali mtu anaweza tembea wiki 2 na miguu. wahagenda ibyumweru 2 n'amaguru. Unaweza tembea wiki 2 na hariya muri miguu. buriya butayu bwa Sinayi Iko hapo kwa hiyo jangwa ya bamaze Sinai. imyaka 40 Wamemaliza miaka 40 kandi bakagombye kuhagenda ibyumweru 2. na wangetembea wiki 2 tu. Bwana sifiwe. Haleluya. Ariko bashaka kuyoborwa n'Imana, Lakini walikuwa wanataka bagomba kuongozwa na gukurikira inkingi y'igicu aho igiye, wangefuata bagomba nguzo gukurikira ya inkingi wingu y'umuriro aho mahali. igiye, Lazima wafuate nguzo ya moto mahali naenda. bamara imyaka, Wakamaliza miaka 40. Bwana sifiwe. Haleluya. Kubita kuri mugenzi wa gukangu, Ambia ndugu yako, mwambie amuka. ubutayu uzaburangiza. Jangwa utaimaliza. Semeni amen. Haleluya. Semeni amen. Haleluya. Ubwire ngo ubutayu uzaburangiza. Mwambie hiyo jangwa utaimaliza. Haleluya. Haleluya. Ubwire ngo ubwo butayu uri muzaburangiza. Hebu mwambie tena hiyo jangwa Nubwo wabona ko utaimaliza. uramze ariko Hadi uzaburangiza. kama uone ni imekuwa Niba ndefu. ukiri mu cyerekezo cy'Imana, Kama uko niba ukiri mu cyerekezo kumwelekeo cy'ubushake bw'Imana, kama uko kumwelekea mapenzi ya Mungu, bitebe bitebuke, ikuwe haraka ama ichelewe, butayu uzaburangiza. hiyo jangwa utaimaliza. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Uzi kurangiza Kanani hakurya yawe, Unajua kuangalia Kanani mbele yako, ya nkingi gahindukira kandi na hiyo nguzo inageuka tena ikabasubiza aho iyo muvuye. inawarudisha mahali mnatoka. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Nyura mu misozi, nyura mu matara, aho hose niko Hapo pote harusha umutima, kunachokesha byasaba moyo, Uwiteka, lakini naomba Mungu kugira ngo amfashe. ili aniwezeshe. Uwiteka nawe hatinda kunyumva, Mungu pia hachelewi kunisikia. Ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu. gose nigitangaza ko Yesu yanshije. Ni ajabu kuona Yesu ameniponya na roho yake takatifu. Roho yake ndio huniongoza, Ngezi wanje mwijura. na hiyo roho itanifikisha mbinguni kwangu salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Paulo yaravuze ngo nimukure ngo mugere ku kigero cha Kristo. Paulo amesema tukue tufike kwa kiwango ya Kristo. Tukeneye kuba ba Kristo bakuze bakagera ku kigero cha Kristo. Tunataka kukua Wakristo ambao wamekuwa. Aravuga ngo nkiri umwana, Paulo niko yavuze. Paulo amesema nikiwa Nkiri mtoto umwana navugaga nk'umwana. nilikuwa nikiongea kama Ngo watoto. ngakora nk'umwana ngo Na nkiyumvira. nilikuwa nikifanya kama watoto na kusikia kwamba na kufikiria Arongera kama avuga ngo watoto. mukiri abana bato n'abaramije amata. Akawaambia mkiwa watoto wadogo Ariko ngo msiwape mukwiriye maziwa. gukura ngo mukageraho murya n'amagufa. Saa hii sasa ni lazima mkomae mfike mahali pa kukula mifupa. Bwana sifiwe. Haleluya. Mureke kuba abakristo batinya intambara.
Mwache kuwa Wakristo wa kuogopa ziri imbere yanyu kandi muri cyerekezo cy'Imana, kwa sababu ziko mbele yenu. Hari abantu badefya icyerekezo cy'Imana kubera ko hari danje. Kuna watu wanakwepa wanapita area nyingine kwa sababu kuna vita. Haleluya. Haleluya. Yabona imbere hariho danje agahitamo kwicira inzira akurira ingike. Akiona mbele yake kuna danger na ni kwa mwelekeo wa Mungu, yeye anajishauri kupita njia nyingine na kupanda ukuta. Semeni amen. Haleluya. Uvuga ngo amina mwabarokore. Semeni amen. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia zitubwira ngo, Biblia usema Kora na Dotani, Kora na Dotani n'abandi bagenzi be na wale walikuwa na wao bagera kuri 250 na makubwa n'imiryango yao na familia zao. Bwana si abakuru b'imiryango amini bagera kuri 250 wa familia zaidi ya 200 bahindukira Mose baragungu, wakageukia Mose yani wakafanya maandamano, baravuga ngo ibi nibi, wakasema hii ni nini? Tuzahara muraya, tutaishi hivi tu imyaka 40 Kanani tuyibona hano hakurya, miaka 40 tukiona Kanani, tujanye mu gihugu cy'amata n'ubu, hutupeleki kwa nchi ya maziwa na asali. Haleluya. Haleluya. Niko bamubwiye ngo tujanye mu gihugu cy'amata n'ubu, wakamwambia hutupeleki kwa nchi ya asali na maziwa. Awadukuye naho muri Egiputa twimeraga amata n'ubu, mahali umetutoa tulikuwa tukikunywa maziwa na kukula asali, none tuje gupfa amaso hano mu butayu, na tunakuja kukufia hapa kwa jabali. Urashaka ko dupfa amaso hano mu butayu? Unataka tukufe macho hapa? Umucanga wo mu butayu uzatumena amaso? Unataka mchanga wa jangwani utuharibu macho? Bwana sifiwe. Haleluya. Ngo bama bagumuka, yani wakafanya maandamano hapo, ngo banga kuyongera kubayobora, wakakataa kuongozwa na Musa. bari barambiwe n'ubutayu, walikuwa wamechoka na jangwa. Semeni amen. Haleluya. Ongera ukore kuri mugenzi wawe muturambirwe n'ubutayu. Ambia ndugu yako mwambie turambirwe n'ubutayu na jangwa. Haleluya. Haleluya. Turambirwe n'ubutayu. Usichoke na jangwa. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Turambirwe n'ubutayu. Usichoke na jangwa. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Biblia zitubwira ngo, Biblia usema bari abagiye inyuma y'ubushake bw'Imana, wale ambao wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Imana yabwiye Mose ngo nimubitaze. Mungu ameambia Musa mwende kando na wao. Ngo mubitaze abo ngabo banze kuyoborwa n'Imana. Mujepushe wao, mwende kando na wao. Ngo barabitaza. Wakaenda kando na wao. Ngo isi irasama irabamira. Ulimwengu isi irasama irabamira. Ulimwengu ikawameza. Dunia ikawameza. Dunia ikawameza. Bwana sifiwe. Amen. Uko ulimwengu ni isi y'ubuzima tubayeho, ariko dunia ikawameza. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Isi irasama irabamira. Dunia ikawameza. Ngo Abisirayeli ngo bose barahunga. Waisraeli wote wakakimbia. Ngo barahunga baravuga ngo nunuto tubonye igikorwa tutarabona kuva isi yaremwa. Wakasema tumeona aho isi yasama ikamira abantu. Atuna Mali nkazabona amatungo yabo n'ibintu byabo byose na vitu zao zote. Bwana sifiwe sana. Haleluya. N'abantu bari barambiwe n'ubutayu. Ni watu walikuwa wamechoka na jangwa. Bwana sifiwe. Haleluya. Nitekereza kubwira aya magambo. Hebu rudisha fikira zako nikwambie. Nkubwirira ijambo. Pigia Yesu makofi nikwambie hii neno. Haleluya. Haleluya. Ndagira nkubwira ijambo rikuru Nataka ngo nikuambia neno. niba ukiri mu cyerekezo cy'Imana, Kama uko kwa mwelekeo wa Mungu, niba ukiri mu cyerekezo cy'ubushake kama bw'Imana, uko kwa mwelekeo wa mapenzi wa Mungu, witinye ubutayu buri imbere yawe. usiogope jangwa ambayo iko mbele yako. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bayona bagerageje guta icyerekezo cy'Imana. Yona wamejaribu kukwepa ama kuogopa mwelekeo na mapenzi ya Mungu. Amemezwa na samaki. Semeni amen. Amen. Bwana sifiwe. Haleluya. Nashaka kugira ngo mbabwire uyu mugabo witwa Sauli. Nimetaka kuambia mwanaume anaitwa Sauli mfalme wataye ubushake bw'Imana, ambaye ametupa mapenzi, wataye icyerekezo cy'Imana, amepoteza mwelekeo kugira ngo tumukureho isomo rikomeye, ili tutoe funzo kwake. Semeni haleluya. Biblia zivuga ngo Imana imaze gutoranya Sauli kugira ngo abe umwami wa Israeli. Biblia inasema Mungu alipochagua Sauli ili akuwe mfalme wa taifa la Israeli. Sauli ndiye mwami wa mbere wa Israeli. Na Sauli ndiye mfalme wa kwanza. Kuko mbere bayoborwaga n'Imana. Kitambo ama mbeleni walikuwa kiongozi
wakiongozwa na Mungu, bayobowe n'abahanuzi, walikuwa wakiongozwa na wanabii, bayobowe n'abatamzi, wameongozwa na makuhani, bayobowe n'abacamanza, wameongozwa na waamuzi. Yes. Igihe kiragira baravuga ngo natwe turasaba umwami. Wakati ikafika wakaambia Mungu pia sisi tunataka mfalme. Haleluya. Imani baha umwami witwa Sauli. Mungu akawapea mfalme ambaye anaitwa Saul. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basaba umwami. Wakaomba mfalme. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngo yimikishwa amavuta. Atangira kuyobora ubwoko bwa Israeli. Akaanza kuongoza taifa la Israeli. Ndashaka ngo aya magambo tuyumve cyane. Nataka hii maneno tuisikie sana. Semeni amina. Haleluya. Kuko mwisomo dukura mu by'ubuzima kwa sababu tutatoa funzo la maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Umunsi umwe, siku moja, Biblia iravuga ngo Imana ibwira Samuel. Mungu akamwambia kuhani Samuel. Samuel ni wari umutambyi muri cyo gihe. Samuel ndiye alikuwa kuhani. Iramubwira ngo genda ubwire umwami Sauli. Enda umwambie Saul mfalme. Ngo nibutse ibibi Abameleki bagiriye Abisirayeli bava muri Egiputa. Nimekumbuka mabaya Abameleki wamefanyia Waisraeli walipotoka Misri. Rambura ibiganza duheze cyubahiro. Inua mikono, acha tupe Yesu sifa. Haleluya. Haleluya. Kurikirana ya magambo mwanya. Hebu fuatilia hii maneno muda mfupi sana. Bwana sifiwe. Amen. Imana iramubwira ngo nibutse. Mungu akamwambia nimekumbuka. Nibutse bibi Abameleki bagiriye Abisirayeli. Nimekumbuka mabaya Abameleki wamefanyia Abisirayeli bakiri hariya mu rugendo rwo kujikana. Waisraeli walipokuwa kwa safari ya kuelekea Kana. Bwana sifiwe. Haleluya. Ngo kuko babashoje intambara ikomeye. Kwa sababu wamewaletea vita kali. Ni wa munsi Abisirayeli bari bagize inyota ikomeye. Ni hiyo siku Waisraeli walikuwa na kiu. Bwana sifiwe. Haleluya. Inyota yo mu butayu. Kiu ya jangwani. Ndiyo nyota yatumye bitotombera Mose. Hiyo kiu imesababisha wajijute wa Mose walete vita kwa Musa. Bwana sifiwe. Amen. Imana ngo nicoge yazanye amazi ava mu rutare. Hiyo wakati ndio Mungu ameleta maji. Bwana sifiwe. Amen. Muri izo bihe by'iyo nyota. Kwa hiyo wakati wa hiyo kiu nicoge Abameleki. Ndio wakati wa Amaleki bateye Abisirayeli mu butayu. Wamekuja kupiganisha Waisraeli wakiwa jangwani. Bwana sifiwe. Haleluya. Ngo Imana irwanirira Abisirayeli. Mungu akapigania Waisraeli. Ira Mose ngo nazamuka umusozi. Kaambia Mose upanda mlima. Bwana sifiwe. Haleluya. Ngo kandi ushake Huri na Aroni. Utafute Huri na Aaron. Ngo bagende bagufata amaboko. Wakushike mkono. Bwana sifiwe. Haleluya. Ngo yazamuraga amaboko Abisirayeli bakanesha. Alikuwa akipandisha mkono wa Israeli. Amaboko ya Yamanira Abisirayeli bakanesha. Alipoteremsha mikono wa Israeli wanashindwa. Huri na Aroni. Huri na Aaron baragenda bazamuka umusozi. Wakapanda mlima. Bafatira amaboko ya Mose yaramaze kuruha. Wakashika mkono ya Musa. Bazamuka ukuboko kw'iburyo ndi kw'ibumoso. Mmoja akapandisha mkono ya kulia, mwingine ya kushoto. Ngo barwaniye ntambara barayinesha. Wakapigana hiyo vita wakaishinda. Bwana sifiwe. Haleluya. Imana ihabaheri isezerano. Mungu akawapea ahadi. Semeni amen. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Ndavuga ngo mwabisirayeli Mose we. Ikawaambia Mose, hari ijambo mvuze ku Bameleki. Kuna neno nimesema kwa ajili ya Wameleki. Ngo Abameleki nzabarimbura. Wameleki nitawaua. Ngo kwisi ngo kwibuka kwabo kwisi ngo kwibagira. Yani watasahaulika. Bwana sifiwe. Amen. Ngo nzarimbura Abameleki ngo kwibuka kwabo kwisi kwibagirane. Nitaua Wameleki wasahaulike ulimwenguni. Semeni amina. Haleluya. Semeni amina. Haleluya. Ngo hashize imyaka 360. Ilikuwa kumepita miaka 360. Imana itanze iryo sezerano. Kama Mungu amepeana hiyo ahadi. Imana iribuka. Mungu akakumbuka. Ibwira Sauli. Akamwambia Samuel, nibutse. Nimekumbuka. Imana ibwira Samuel. Mungu akamwambia Samuel, genda ubwire Sauli. Enda mwambie Saul. Mubwire ngo nibutse. Mwambie nimekumbuka. Isezerano natanze. Ahadi ambayo nimepeana. Hariya. Pale mu butayu. Jangwani. Bwana sifiwe. Haleluya. Naravuze ngo Abameleki hazibagirana ku isi. Nimesema mahali Wameleki watasahaulika. None genda Sauli. Urimbura Abameleki ntusige n'umwe. Enda Sauli uwaue usibakishe hadi mmoja. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ubichane n'amatungo yabo ntugira na kusiga. Na mifugo yao yote. Haleluya. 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 Hari ibyo dukwiriye kurimbura. Ni lazima tuue titugire icyo dusiga bila kubakisha. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ngari karagenda ngo agereyo. Mungu atusamehe. Imana iramubwira ngo Mungu akamwambia, yewe Sauli we. Ewe Sauli,
Mungu anafurahia dhabihu kuliko Imana yumvira ibitambo kuruta kugendera mu bushake bwayo. Mungu anafurahia dhabihu kuliko kutembea kwa mapenzi yake. Imana iramubwira ngo guhera uyu munsi guciye ku ngoma. Nikamwambia kuanzia leo nimekutoa kwa ufalme. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Yaje gukora irindi kosa rito. Amekuja kufanya mistake ama makosa ingine. Imana iravuga ngo reka tugende. Imana yimika Dawidi kwa uzamuna. Yani Mungu akamuweka David kwamba ndiye atakuwa mfalme wa Israeli. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Kamvuga iryo kosa nubwo umwanya ari mutoya. Acha niongee makosa Sauli amefanya. Bwana sifiwe. Haleluya. Kosa rya kabiri Sauli yakoze kandi ivyo yabikoze amazina yake 2 gusa atangiye gutegeka. Amefanya hiyo makosa yote alipomaliza tu miaka 2. Ku mwaka wa 2 gusa atangiye gutegeka. Mwaka wa 2 tu Niho yahise acinyuma y'ubushake bw'Imana. hapo ndio ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Abisiraeli Waisraeli ngo babonye abanzi babatuze babagose. Walipoona maadui wamewakumba, ngo abantu bose bahinda umushitsi. watu wote wakasikia Babona woga. Abafilisitiya bajaringa bibihumbi. Wakaanza kutetemeka, Haleluya. maelfu. Tukangwe n'Abafilisiti ibihumbi n'ibihumbi bakugose. Usitishwe na Wafilistia ambao. Haleluya. Ngo Abisiraeli ngo babone ibihumbi n'ibihumbi by'Abafilisitiya bibagose. Ngo abantu bose bagira ubwoba. Waisraeli walipoona maelfu ya Wafilistia Abantu bose baranyagara bagira ubwoba. imewazunguka, watu wakasikia woga, wakaanza kutetemeka. Semeni amina. Haleluya. Ngo bari bategereje Samuel kwasa. Walikuwa wanangojea Samuel akuje, Ngo baramu wakamkosa. babona taje. Wakaona hajakuja. Sauli So ati muzanira igitambo hano. akasema ebu niletee dhabihu hapa. Atamba igitambo. Akatoa dhabihu mbele ya Mungu. Bwana sifiwe. Amen. Ako kanya Samuel abaraje. Hiyo wakati Samuel Aramubwira ngo Sauli ibi nibikukoze kandi. akamwambia, hii nini umefanya Sauli? Uzi ko igikorwa c'ubutamzi gukorwa n'umutamzi gusa. Unajua kazi ya kutoa dhabihu Wowe umwami kuhani tu. kuratamba ibitambo. Wewe mfalme unatoa dhabihu na si kazi yako. Ngo nagutegereje ngo nuratinze ngo kandi tugoswe n'abanzi. Akamwambia, nimekungojea nikaona umekaa na tulikuwa tumezingirwa na maadui. Tureke kurira ikike mu izina rya Yesu. Acha tuache Tureke kwicira inzira. Mwache tuache. Sauli yicira inzira ngo reka kora ibitambo. Sauli akajitafutia njia. Ngo guhera uwo munsi Kutoka siku hiyo Imana imuca ku ngoma. Mungu akamtoa. Iramureka imukura ku ngoma. Mungu akamtoa kwa ufalme. Bwana sifiwe. Haleluya. Aya magambo niyo nashatse kugira ngo tuganire. Hii maneno ndio nimetaka tuongee. Semeni amina. Haleluya. Komera Yesu amashimeshe kubwira. Pigia Yesu makofi nikwambie hii maneno. Biblia ijambo ry'Imana rizatubwira ngo Biblia neno la Mungu sema Sauli yategetse imyaka 40. Sauli ametawala miaka 40. Muri iyo myaka 2 akora makosa. Kwa hiyo miaka 2 akafanya makosa. Imana imukuraho amaboko. Mungu akamuondolea mikono yake. Asigara ari mu cerekezo ciwe wenyine. Akabaki akiwa kwa mwelekeo wake peke yake. Semeni amina. Haleluya. Abanyarwanda bazabaririmba bakavuga ngo itegereze neza ukutwaye agakiza. Wanasema hebu chunguza vizuri. Umwana yaraheze kera. Wewe bado uko na kitambaa ya kufunga mtoto. Tegereze neza ukutwaye agakiza. Wabuhetse ingobyi umwana yaraheze kera. Bwana sifiwe. Haleluya. Abakristo bahetse ingobyi itagira Na umwana. Wakristo bado wako na kitambaa ya kufunga mtoto na hakuna mtoto. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Abantu bafite gusa ibintu by'ibicupuri Watu wako na vitu tu yao. Bwana sifiwe. Haleluya. Bisa n'agakiza ariko ataragakiza. Ambayo inafanana na wokovu na si wokovu. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Sauli warategeka. Sauli ategeka Imana itari kumwe nawe. Akaongoza miaka 40 na Mungu hakukuwa na yeye. Bwana sifiwe. Amen. Imana yabanye no muri iyo myaka 2. Mungu tu amekuwa na yeye kwa miaka 2. Ariko indi 38. Miaka ingine 38 ayitegeka atari kumwe n'Imana. Alikuwa peke yake. Warishorera wenyine tacerekezo c'Imana. Akajiongoza tu. Ajana Israeli abategeka Imana yaramukuye amaboko. Akaongoza kama Mungu hayuko kwa upande wake. Bwana sifiwe. Haleluya. Waririmba Imana yaramukuye amaboko. Unaweza imba kama Mungu hauko kwa upande wake. Wabwiriza kumbwiriza Imana yaramukuye amaboko. Unaweza ubiri kama vile wakora ibyo wakora byose
hayuko upande wako. Unaweza fanya kazi yoyote na Mungu hayuko upande. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Imana ikicecekera ukagira ngo uhwanye nayo. Na Mungu ananyamaza, unafikiria wewe. Yuko yabivuze muri Zaburi ya 50. Mungu Biblia inasema urabikora ngo ngaceceka ngakwihorera ngukibwira ko mkanye nawe. Haya yote unayafanya, unaona nimenyamaza, unafikiria mimi ni kama wewe. Bali kumunsi umwe nzabishira imbere yawe uko bikurikirana. Lakini siku moja nitayaweka mbele yako. Ibyo wakoze byose umunsi umwe nzabishira imbere yawe. Yale umefanya yote siku moja nitayaweka mbele yako. Bali kunyine ngacecetse. Lakini saa hii nimenyamaza. Bwana sifiwe. Haleluya. Imana iraceceka. Mungu akanyamaza. Sauli ndiye abakivugana n'Imana. Sauli hakukuwa akisikia sauti ya Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Samuel yaramaze no gupfa. Samuel alikuwa amekufa. Umunsi umwe Siku moja Sauli Sauli yaje gusenga. alipoenda kwa maombi Ntiyumvijwe ijima. hakukuwa anasikia sauti ya Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Yaje gusenga ntiyumvijwe ijima. Alikuwa akienda kwa maombi hakukuwa anasikia. Mu kimenyetso kizakwereka ko hataye icyerekezo cy'Imana. Nimekuambia ishara itakuonyesha kwamba umepoteza mwelekeo ya mapenzi. Ni uzasenga ntiyumvijwe ijima. Ni wakati utaomba ukose kusikia sauti ya Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Sauli yasenga ngo ntiyumvijwe ijima. Sauli alikuwa akiomba na hakukuwa akisikia sauti ya Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Ngo akambara efodi. Alikuwa akivaa umwenda w'abatambyi. Iyo nguo ya wakuhani. Ngo wabagamo utubabara dodeye mutuntu tutubuye. Ilikuwa imeshonwa namna utubuye twitwa ulimu na turimu. Ilikuwa iko na tumawe tudogo ambato tumeshonewa ndani. Tunaitwa ulimu na turimu. Twitwa wiki. Utwo tubuye ngo twabafashaga. Hizo bao zilikuwa zikiwasaidia ngo kugishimana nao. Yani kusalisha Mungu. Na Daudi ngamba zose yagiye anesha. Daudi vita zote ambazo ameshinda, ngo yagendaga akambara efodi. Alikuwa akienda anavaa hiyo vazi ya kuhani. Kavuga ngo ma uru rugamba ngende kurwana zanisha. Alikuwa akiambia Mungu, hebu niende kupigana nitashinda. Imana ikamubwira ngo ngizanisha. Mungu anamwambia enda utashinda. Sauli ngo akambara efodi nawe. Sauli pia alikuwa akivaa efodi. Ngo abakabaza Imana akoresheje ulimu na turimu. Alikuwa akiuliza Mungu pia akitumia ulimu na ulimu. Imana tigiri name mubwira. Mungu hakukuwa akimwambia kitu yoyote. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Niumva nta nama y'Imana ukicumva. Ukisikia bado usikii sauti ya Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Sababu utaicyerekezo cy'Imana. Ujue umepoteza mwelekeo wa mapenzi ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Aravuga ngo habe no mu nzozi no mwiyerekwa Imana ntikivugana nanjye. Pia akasema pia kwa ndoto sisikii sauti ya Mungu. Hata kwa ndoto na maono Mungu haongei na mimi. No mu nzozi no mwiyerekwa Imana ntikimvugisha. Ngo bimare kumushobera. Yani alipochanganyikiwa. Muri Israeli bari baraciye abapfu. Yani kwa Israeli walikuwa wese yagombaga kuisha waganga. Umupfumu wese yagombaga kwicwa. Na muganga yote mwenye alikuwa ni lazima akufe. Aravuga ngo rekaje gushikisha aje kumupfu. Akasema acha niende nitafute waganga. Ndebe ko banzurira Samuel. Nione kama wanaweza fufua Samuel. Kugira ngo mubwire ibibazo mfite. Ili nimwambie shida ambazo niko nazo. Bwana sifiwe. Haleluya. Nubwo n'umuntu yaroze. Ukiona mtu amekuwa mchawi. Haba yaroze umunsi. Si kusema ati ameingia kwa uchawi. Yatangiye kera igihe yataye icyerekezo cy'Imana. Inakuanga imeanza kitambo kutoka siku ambayo amepoteza. Inafika kiwango ambacho asikii sauti ya Mungu. Akurira ikiki. Sasa anaruka ukuta. Akakira uburozi. Anachukua uchawi. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Sauli ahamagara umupfumukazi. Sauli akamuita muganga. Kandi ngo agenda atamba imyenda ya cyami. Hakukuwa amevaa mavazi ya kiufalme. Kugira ngo hari yumve ko bamuragurira. Ili ajue kwamba wanawezi mufanyia mambo ya uganga. Mungu ndagusaba ngo unzurire Samuel. Akaambia muganga na kuomba ufufue Samuel. Uwo mupfumu aramubwira ngo ko byaciwe bitemewe muri Israeli. Urashaka ko umwama nyica? Akamwambia hii mambo imekataliwa. Unataka mfalme Sauli aniue? Aramubwira ngo ndakurahira ukuri ntaco umwama ari kugutwara. Akamwambia na kuambia ukweli hakuna kitu mfalme atakufanya. Ngo akoresha imbaraga z'ubupfumu. Akatumia nguvu za uganga. Wazura Samuel.
akafufua Samuel. Bwana sifiwe. Haleluya. Mwibuka akantu gatoya tutarakomeza. Ukumbuke kitu kidogo kabla ya kuendelea. Ichonge paradizo yari kiri kuzimu. Hiyo wakati paradise ilikuwa bado iko kuzimu. Kandi Satani ni wari ufite urufunguzo. Yesu Shetani alikuwa bado Satani yashakaga gufungura barabasura. Wale Shetani alikuwa anataka kufungua. Ariko ubu nyine Yesu yazamuye paradizo. Lakini saa hii Yesu amepandisha paradise. Tamukiranutse uzurubunye. Hakuna mtakatifu ambaye anaweza funguliwa na mapepo. Semeni amen. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ngo Samueli azamutse. Samueli alipopanda. Haleluya. Haleluya. Ngo mfumo angavuza induru. Yani mganga akapiga kelele. Haleluya. Haleluya. Umwami aramubaza ngo nikubonye. Akamwambia umeona nini? Ngo mbonye umugabo w'imvi. Nimeona Musasa. Mzee mwenye hakuna. Ngo ariko ngo kukura. Nywele nyekundu. Iki gitumye nkunguriyeho gutya. Yani Samueli akasema mbona umeniletea uguruguru? Haleluya. Amen. Urankunguriyeho ngo gutuma zuru uyu muntu w'Imana. Umeniletea uguruguru nikafufua mtu wa Mungu. Sauli mwamenyereza kwa Samuel. Yani Saul akajua kwamba ni Samuel. Samuel ni wamubwiye ngo niki gitumye nkunguriraho gutya. Yani Samuel ndiye anamwambia mbona umeniletea uguruguru hii na ukanifufua? Sauli aramubwira ngo niyo magambo twasomye. Sauli akamwambia Imana ndikivugana nawe. Mungu siku hizi haongei na ngo haba mwerekwa kwa ndoto, haba no muri ulimu na tulimu, kwa ulimu na tulimu. None ngoswe naba singire, yani nimezingirwa na maadui, nifanye nini? Haleluya. Haleluya. Samuel aramubwira ngo kwa kundi nakubwiye ni Imana yamaze kuguca ku ngoma. Akamwambia vile nimekuambia kitambo hadi saa hii ni hivyo. Mungu amekutoa kwa mfalme. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Iyo umuntu yataye icyerekezo cy'Imana, kama Mungu amepoteza mwelekeo ya Mungu, niho azaje nyuma y'ubushake bw'Imana. Hapo ndo anaenda kando na mapenzi ya Mungu. Semeni amen. Haleluya. Biblia yatubwiye ngo, Biblia imetuambia kwamba abayoborwa n'umwuka w'Imana, wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, nibo bana b'Imana. hao ndio wana wa Mungu. Semeni amen. Haleluya. Komera Yesu amashi turangiza. Pigia Yesu makofi tutamakishe. Biblia yatubwiye ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana, wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Abayoborwa n'umwuka w'Imana, wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, nibo bana b'Imana. hao ndio wana wa Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Yandi magambo. In other words, Bwana sifiwe. haleluya. Formula ni moja. Amen. Haleluya. Nukuyoborwa n'umwuka Ni wera, kuongozwa na Roho Mtakatifu bikakwereka kuri umwana na inakuonyesha kama wewe ni mwana wa Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Umwuka w'Imana ni utuyobora. Roho wa Mungu ndiye anatuongoza. Haleluya. Haleluya. Imana yayoboye Abisirayeli mu nkingi y'igicu. Mungu ameongoza Waisraeli kwa nguzo no mu nkingi y'umuriro na nguzo ya moto. yabayoboraga ari Imana. Ameongoza akiwa ni Mungu. Semeni amen. Haleluya. Igihe cy'Imana cyo gukora kirarangira. Wakati wa Mungu wa kufanya ikaisha. Haza igihe cha Yesu. Kukakuja wakati wa Yesu. Bwana sifiwe. Haleluya. Abantu bakurikira Yesu. Watu wakafuata Yesu. Hariya mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, kitabu cha Matendo ya Mitume, nico gihe batangiye kwita abantu abakristo. Hapo ndio wameanza kusema watu wa Kristo. Ariko igihe cha Yesu ntabwo babitaga abakristo. Lakini wakati wa Yesu hawakuwa kuwaita wa Kristo. Babitaga ngo abiyonzira. Walikuwa wakiwaita wa hiyo njia. Bwana sifiwe. Haleluya. Abakurikiye Yesu mu nzira. Wale ambao wamefuata Yesu. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Igihe cyo gukora kwa Yesu, wakati wa kufanya kwa Yesu, abantu bagendaga mu nzira yo gukurikira Yesu. Watu walikuwa wakitembea kwa njia ya kufuata Yesu. Haleluya. Haleluya. Babitaga biyo nzira, walikuwa wakiwaita watu wa hiyo njia. Bakabita ngo abizera. Walikuwa wakiwaita wale wameamini. Haleluya. Haleluya. Babitaga Banazareti. Walikuwa wakiwaita wa Nazareti. Para mazina yose babitaga ariko ashamikiye kuri Yesu. Kulikuwa majina tofauti walikuwa wakiwaita, lakini Bwana sifiwe. Kiambatana na Yesu. Bwana sifiwe. Haleluya. Babisaba Kristo wali yamuzakozwe n'intumwa. Walikuwa wameita wa Kristo hapo kwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana sifiwe. Haleluya. Icyo gihe cyo gukora kwa Yesu kirarangira. Hiyo wakati wa kumfanya kwa Yesu ikaisha. Turi mu gihe cyo gukora ku mwuka we. Sasa tuko wakati kwa kufa ya Roho Mtakatifu. Komera Yesu amashi turangize nini? Pigia Yesu makofi tutamatishe. Semeni amen. Haleluya. Narimvuze ngo turi mu gihe cyo gukora ku mwuka we. Nilikuwa nimesema tuko kwa wakati wa kufanya
kwa Roho Mtakatifu. Tuko kwa wakati wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Turi mu gihe cyo kuyoborwa n'umwuka wera w'Imana. Semeni amen. Haleluya. Biblia yatubwira rero ngo abayoborwa n'umwuka wera ni bana b'Imana. Biblia imesema wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Abayoborwa n'umwuka w'Imana wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu bagendera ku itegeko ry'umwuka. hao wanaongozwa na sheria ya Roho. Semeni amen. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Timusi ko kurya atari cyaha. Si mnajua kukula si dhambi. Bwana sifiwe. Haleluya. Ariko abaririmbyi bari mu huduma. Lakini waimbaji ambao walikuwa kwa maombi, nimba ari n'uwaciye inyuma karya umutima waza umucira urubanza. Kama kuna yule amekula wengine wakiwa wamefast, ni itegeko kuna Roho imewahukumu. Bwana sifiwe. Hiyo ni sheria ya Roho. Karya atangiye kumuyobora. Sheria ya Roho Mtakatifu. Niyo mpamvu umuntu uyoborwa n'umwuka wera w'Imana, kwa sababu mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, ibinezeza abandi we ntibiza bimunezeza. Yale ya kufurahisha wengine uanga imfurahisha. Nimutangazwa na Biblia kadoya tubwiye ku cyumweru. Musishangazwe na yale kadoya. Mukaza muja mu matelefone. Musiwe munaingia kwa simu. Nitegeko ry'umwuka wera ari murimo. Hiyo ni sheria ya Roho Mtakatifu. Shaka ngo natwe rituzemo. Pia hiyo ikwenda ni mwetu. Umuntu azagira uko ayoborwa n'umwuka wera. Kuna vile mtu uanga anaongozwa na Roho. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Kavuga ngo urubuga singomba kurubamo. Anasema hii groups siwezi kuwa kwa hii group. Iyo ncumuzi. Hii group inazoelekea. Hiyo ni sheria ya Roho. Iki kintu sinogikora nubwo abandi bagikora. Hii kitu siwezi fanya hadi kama watu wengine wanafanya. Kuko mfite itegeko ry'umwuka, kwa sababu niko na sheria ya Roho. Semeni amen. Haleluya. Semeni amen. Haleluya. Tuyoborwe n'umwuka we. Muache tuongozwe na Roho Mtakatifu. Niwe utujana mu cyerekezo cyo kuja mu Roho Mtakatifu ndiye anatupeleka kwa mwelekeo wa kutupeleka mbinguni. Niba umvishije ijambo vuga ngo amen. Kama umesikia hii neno sema amen. Ongera ngo amen wa Mkristo. Ongeza tena amen. Haleluya. Haleluya. Ndarangije nkubwira ngo nimetamatisha nikikwambia hagarara mu cyerekezo. Simama kwa mwelekeo. Izo uhura navyo tutinye. Yale ambayo unapitia usiogope. Aruguhetse ku mugongo. Kuna yule anakubeba mgongo wake. Bwana sifiwe. Haleluya. Tiurire nkike. Usipande ukuta. Wishakire inzira. Ukijitafutia njia. Uelewe ya kwamba umenye ko kwa maji na moto utapita. Mu mazi no mu muriro uzabicamo. Mungu yu pamoja na wewe. Imana iri mu ruhande rwawe. Wahaguruka dusenge Imana. Simameni tuombe Mungu. Nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno na uzima ibadilishe yote. Haleluya! Ngiye gusengera abantu babona ko bafite ubutayu bwarambye. Anaenda kuombea watu ambayo wanaona wako na jangwa ambayo imekawia sana. Bwana sifiwe. Haleluya. Afate ku mitima yao. Hebu mguse kwa mioyo. Dusengere mu butayu. Tuombee urangire mu izina rya Yesu. Tuseme iishe. Kuko turi mu cyerekezo cy'Imana. Kwa sababu tuko ku mwelekeo Mungu. Haleluya. Fata umutima wawe tuwusengere. Gusa kwa moyo wako. Umutima we ihangana ukomere, ubutayu bugiye kurangira. Tuseme moyo kuko tukiri mu cyerekezo. Jangwa iko karibu kuisha. Ubushake bw'Imana. Na kwa sababu tuko ku mwelekeo wa mapenzi.